Now I get to meet some of the legends who used to be the reason why our parents didn't sleep at home back in the day. Feels good to be the reason why some of their daughters and sons don't sleep at home right now. It's actually a big blessing. Life is amazing, says Youngstana on Instagram. Hello Mzansi, welcome to Asikhulume with Pro. Please like, comment and share this video. Uyatrenda uYoungstana guys. Leli gama lakhe lokudala kunguSiyabonga ngemva kokuthi aye laphana ku-Instagram ayoposta nayi ipost lehamba ne-caption lenhle ngendlela lesimanga. UYoungstana guys umculi lodume kakhulu, abantu bamthanda futhi ngemavesi akhe alantswembu kakhulu guys, emabhomu qula ingoma letiningi kufaka phakathi bo imithandazo abononkosi tiningi ngendlela lesimanga guys, tingoma taYoungstana. And uthi kumnanzi guys ngokuthi umitha nebantu lebe bantu abadala bethu bangalali nyalo. He's the reason why labanye bantu bangalali. Uthi impilo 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 ave imnanzi. UMogayi recently abeka performa laphana ku-election ye-EFF. Is it election or is it what? I don't know, but kulo mhlangano lo bewukhona laphana e-stadium we-EFF, uGuy was performing there. Kunebaqulile abaningi futhi ne bantu abadumile kufaka phakathi boNtando Duma, boSima Mangolwane and bantu abaningi bebakhombisa nje ukuthi bayamthanda kuYoungstana ngesihlwele lebekasithola ngalesikhani aperforma. Sikufisela lokuhle. Please subscribe, share this video, comment your thoughts down in the comment section. I'll see you next time. Goodbye.